Kalau seandainya Rasulullah masih ada, Rasulullah bak malam nyoe tareumpok beurita lé geutanyoe meuteue geujak keunoe bak geutanyoe. Sedangkan kita selalu berbicara mengharapkan syafaat Rasulullah. Teukeudi meuteue Nabi geujak bak geutanyoe, apa yang kita minta pada Rasulullah? Teukeudi meunyoe droeneuh meureumpok ngon Nabi Muhammad, Nabi geudong ikeue droen, droen bak neujak meureumpok deungon Rasulullah, tabeudôh geutanyoe tayue meu'ah deungon Rasulullah, apa permintaanmu pada Rasulullah? Nyang taneuk meulakée meulalui Rasulullah, peue teuma? Meunyoe droen Nabi peue? Bismillahirrahmanirrahim. Kamoe meuneuk meuseulaweuet, kamoe meuneuk baca nazam-nazam. Siapa yang melarang mencintai Rasulullah? Cara dengan apapun, belum pernah ada perintah melarang kita mencintai Rasulullah. Cara terserah. Maka kepada para orang-orang yang dengan pendapat geutanyoe ka meuhi mendukung kafé, lé kafé nyan hana pikiran nyang laén kiban cara ineuk peujiôh geutanyoe deungon Nabi Muhammad. Meunyoe geutanyoe toe deungon ingatan geutanyoe toe deungon Rasulullah, geutanyoe terus saja berpikir tentang kasih sayang Rasulullah, nyan dari geuthon jeuet keu beuhe teuh. Dari sakét jeuet keu puléh. Dari nadak geutanyoe jeuet keu tiga. Ubat adalah cinta. Kalau cinta itu sudah ada di hatimu, maka semua penyakit akan menghilang daripada hidupmu. Apapun itu namanya. Nyan sama deungon bat-bat laén. Ureuëng gadôh geuthon gara-gara cinta. Lagée takalon lam gampông-gampông, nyang meugah lam gampông nyan na burông. Rumoh ureuëng nyan di sampéng lampôh jeurat, uroe malam burông iklik inan, hana ipike lé keu malam. Uroe iklik inan lam lampôh jeurat nyan. Nyang bék tapeugah na burông bak linto barô nyang taintat bunoe cot uroe. Nyang jih hana meurusan ngon burông, droe teungoh meuhantu kojet. Pakon? Karena rasa cinta, mahabbah. Mahabbah yang ada di hatinya. Kafé uroe nyoe ipeugah cara, tanyoe tapeugah beungéh keu kafé, tapi buet kafé nyoe mantong na bak geutanyoe. Ambil awaknyan jok. Setelah sampai bak jaroe geutanyoe, alihkan fungsi untuk menghancur mereka. Pakon geutanyoe nyang na HP, uroe nyoe hana tapeugah status meusaboh? Nyoe geutanyoe meuribée teumalam nyoe inoe. Tapi gohlom na ureuëng mandum yang membuat status yang sama, "Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad. Ya Rasulullah, anta habibi." Gohlom na teungku. Nyoe tanyoe HP ubé raya, masalah Android kan Android. Tanyoe tamiliki ata nyan ata ipeugah lé kafé. Kenapa kita tak memanfaatkan itu? Tabloe ngon péng droe teuh. Coba, karena uroe nyoe ureuëng udeb ngon HP, ci pike keu HP nyoe kiban cara beuijak agama Allah. Beungoh ban jaga teungoh di meuseulaweuet di sigoe droe inan. Soe nyang baca-baca, hana baca keutan ni. Tapi han ngu, pakon? Ko habéh paket, han sép bloe chip. Mumang awak kah tu. Nyoe panitia mulod nyan sibuk. Bawai lom teungoh gam. Bawai lom. Peugah pengumuman na mulod gampông kah, kah ka pike-pike chip nyan nyoe keudroe keuh. Adakah kita tak sedih? Nabi geungieng ateueh dayah. Hai umat lôn, peue ka peugét nyan? Coba bayangkan sedetik saja. Nyoe ma, siat, ha? Adik-adik, bèk karu lé siat, ci seungab siat. Ci seungab beulagèe teupeuleuen panyang. Dalam 1 menit ini saja. Siminét nyoe mantong. Sigohlom tapeugah peue laén, siminét tok. Walaupun hana neupiep mata, neubayangkan deungon jiwa droeneuh. Kalau seandainya Rasulullah masih ada, Rasulullah bak malam nyoe tareumpok beurita lé geutanyoe meuteue geujak keunoe bak geutanyoe. Sedangkan kita selalu berbicara mengharapkan syafaat Rasulullah. Teukeudi meuteue Nabi geujak bak geutanyoe, apa yang kita minta pada Rasulullah? Teukeudi meunyoe droeneuh meureumpok ngon Nabi Muhammad, Nabi geudong ikeue droen, droen bak neujak meureumpok deungon Rasulullah, tabeudôh geutanyoe tayue meu'ah deungon Rasulullah, apa permintaanmu pada Rasulullah? Nyang taneuk meulakée meulalui Rasulullah, peue teuma? Meunyoe droe Nabi peue, lôn duek ateueh tanoh, lôn kuat uot Rasulullah, lôn keuneuk peugah, "Ya Rasulullah, aku mencintaimu. Wahai Rasulullah, mintakan sama Allah, semoga dosaku terampuni." dan orang tuaku terampuni, ahli keluarga lôn, ureuëng mukmin dan mukminat, biar di dalam perlindungan Allah. Tetapi tanyoe kepingin na tanyoe, tanyoe ingin taneuk peugah haba dengan Nabi, tetapi kita belum pernah membuktikan kita cinta terhadap Rasulullah. Nyang neugalak lé Nabi tanyoe abaikan. Kemana sudah akal pikiran tanyoe, wahai hamba Allah? Maka kepada siapa-siapa yang kita masih berada dalam nikmat Allah, alhamdulillah, tameudoa bak Allah, kepada para pembenci, para pendengki terhadap Islam, kepada para pendengki, para pembenci terhadap syariat, kepada orang-orang yang sudah benci terhadap orang yang mencintai Nabi Muhammad. Apa salah kami, wahai para kaum yang membid'ahkan perbuatan kami? Peue teuma na reuloh droe keuh? Peue teuma na rugoe droe keuh? I kamoe uroe nyoe kamoe pakat meuseulaweuet kepada Nabi Muhammad. Kenapa kamu diam? Sebenarnya kamu itu berada di pihak siapa? Kalau kami berada di pihak kamu, kenapa kamu tidak membela kami? Kalau seandainya engkau berada di pihak mereka, kenapa engkau masih senantiasa berpura-pura menjadi saudara kami? Bék meunoe teungku udeb lam donya nyoe. Andai kata geutanyoe sepakat, ubena ié aqua hana bloe lé sampai ngon maté teuh. Lôn han kujieb, mak. Kumeusumpah, ié meutuwah nyan beuteuthèe lidah ku han kujieb lé. Kon beungéh ku keu ié, kareuna ipeugét lé kafé. Hana kujieb lé, hana kubloe lé. Atas nama produk Perancis. Jangan pernah geutanyoe tabloe ata awaknyan. Kareuna meunyoe hana tameubloe barang jih, kafé nyan akan maté deuk saboh-saboh nan teupeue. Tanyoe ka tapeugah, meunyoe hana tabloe barang awaknyan, Nabi, hana tateupeue pajoh. Hai, neujak pajoh boh-boh bi. Pakon han ruboh ureuëng keurundong, neupike maté neuh. Manyak-manyak teumeurojéh boh keumeureu agoe makanan. Ka teuceuek hai sabab kana Medan Jaya. Kon tapajoh peue nyang na ju ilée keu. Geutanyoe gadoh tapeugah salah gob, hana tabloe barang gob. Beutôi teungku kareuna i gob ka ipeugét, ma geutanyoe pakon han tapeugét. Inilah kebodohan geutanyoe uroe nyoe. Kita dilalaikan dengan sesuatu yang dapat menghancurkan jiwa geutanyoe. I kafé nyan ipeulalée tanyoe jih jak buet laju ipeubuet peue nyang galak droe. Lé ureuëng nyang tukang dukong awaknyan juga bergentayangan di mana-mana. Maka hana hireuen teuk, di saat kejadian lagée nyoe, berulang kali mereka menghinakan Nabi Muhammad, tiba-tiba datang orang sok pahlawan, menasehati geutanyoe, watée tanyoe teungoh marah, mereka menghina Rasulullah. Ada orang yang sok-sok lebih tahu tentang arahan agama. Dia mengatakan, "Bék beungéh-beungéh, Nabi hana pernah beungéh geuh. Óh watée iteunak Nabi geupeumeu'ah. Tanyoe umat Nabi Muhammad, bék tajak peusalah, tapeumeu'ah laju keudeh." Hai, Nabi pribadi meu'ah. Tapi Nabi meunyoe iteunak Nabi ateueh nama Rasul, maka Nabi tidak pernah diam. Kalau seandainya Nabi geuiem dan geupeumeu'ah, hana prang dalam donya nyoe. Meunyoe beurojéh-beurojéh, Nabi sabe-sabe neupeumeu'ah, kareuna iteunak-teunak Rasulullah, itot Al-Qur'an iteunak Allah, hana peperangan dalam dunia nyoe. Kenapa kita lupa? Pakon geutanyoe bagaih that tateurimong ata gob peugah? Sebenarnya, Nabi meunyoe ikheun keu pribadi, Nabi siap neugusok dada. Karena Rasulullah penuh dengan rahman, penuh dengan rahim. Tapi tanyoe nyoe umat neuh, melalui Nabi Muhammad, geutanyoe terjamin kehormatan. Meunyoe han tatem jaga kehormatan Rasulullah, han tatem jaga kehormatan perintah Allah, han tatem lé geutanyoe tajaga syariat Allah, bersiaplah hidup kita makin lama makin hancur. Harapan kebahagiaan itu hanya mimpi yang tidak pernah menjadi kenyataan. Semoga nyoe geutanyoe nyang tapeugét maulid kali nyoe di sinoe tidak cukup sekali. Setiap saat kita diperintahkan untuk berbakti kepada Rasulullah. Setiap saat kita diperintahkan untuk taat kepada Allah. Di antara perintah Allah yang wajib kita jaga, kita dianjurkan untuk mencintai Rasulullah. Bagaimana caranya? Paling tidak, perbanyakkan selawat dalam kehidupan geutanyoe. Sigohlom tateubiet, meuseulaweuet ilée. Watée tawoe u rumoh, tajak bak kulah tateubiet seumayang. Lheueh taseumayang tameuseulaweuet siat. Meulimong minét mantong pakon. Hana meucéh teungku beumeusti-meusti that. Sira taduek-duek. Meunyoe geutanyoe memang sayang keu Rasulullah, malam nyoe geutanyoe tapeugét maulid, untuk tapeumulia Nabi Muhammad, tapeumulia nyang dipeumulia lé Rasulullah. Hentikan, wahai para pemuda dan gadis remaja, daripada sesuatu yang menyakiti Rasulillah. Bék lé tajadikan droe sebagai pengkhianat dengan permainan, dengan ulah perbuatan yang dapat mengulang kembali bersedihnya Rasulillah. Nabi 1400 thon nyang ka u likot ka geuklik untuk geuharab geuneuk bri kasih sayang kepada geutanyoe. Rasulullah menangis, dadanya sesak, hatinya seolah-olah bengkak di saat mengingat ada cinta yang tidak bisa beliau lihat. Rasulullah pernah bak saboh uroe neumoh, baka Rasulillah dalam hadis, menangislah Nabi Muhammad pada suatu hari. Geutanyong lé sahabat, "Lima yubkika ya Rasulillah? Pakon droeneuh klik ya Rasulullah?" Neujaweueb lé Nabi, "Ishtaqtu li ahbabi." Aku rindu terhadap kekasihku. Neutanyong lé sahabat, "Aulasna ya Rasulullah, aulasna bi ahbabika? Adakah tidak kami ini kekasihmu?" Nabi menjawab, "La, tidak. Antum ashabi." Droeneuh sahabat lôn. Man kekasih droeneuh soe ya Rasulullah? Dudoe neupeugah lé Nabi, "Man hum ja'u min ba'di." Mereka itu ada, mereka datang setelah aku tiada. Awaknyan uroe malam di rot ie mata teuingat keu lôn. Artinya ureuëng-ureuëng nyang klik. Nyoe malam nyoe mak, malam nyoe wahai para pemuda, wahai para gadis remaja, dan siapa pun geutanyoe nyang na bak malam nyoe. Pertanyaan nomor 2, berapa kali sudah kita menangis karena mengingat cinta Rasulillah kepada geutanyoe? Na pernah tamoe tanyoe teuingat keu Nabi? Na pernah rot ie mata teuh até ka ingat kasih sayang Rasulullah kepada geutanyoe? Belum pernah nunggu. Meutatuoh dan klik geutanyoe. Hana muphom tanyoe. Air mata ini sudah sangat keras. Até geutanyoe ka kreueh that. Cinta cuma di mulut, tidak sampai pengakuanmu kepada hatinya. Tidak sampai pernah cinta datang cinta itu dalam hatimu. Engkau mengungkapkan cinta untuk bisa bersembunyi daripada permainanmu, sedangkan di hatimu tidak ada rasa cinta itu. Buktinya, tanyoe mantong tapeulikot syariat Nabi Muhammad. Nyoe tiga treuk lôn himbau. Sering-seringlah kita merenungkan betapa sayangnya Rasulillah kepada geutanyoe. Karena ingat keu Nabi, tapeuleueh seulaweuet kepada Nabi, itu dapat melunakkan hati kita berjalan di dalam bumoe nyoe untuk melanjutkan perjuangan Rasulillah semampu yang bisa kita lakukan. إن الله وملائكته يصلون